Tinalangani maeso chikhatula kulandani choera kuno kuntandire kwantsiriza constituency wodi president wa dziko lino akuyimaso kuno malo a number 6 kuchita misonkhano yoyimayima kuti ayankhule ndi anthu pa chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September 2025. Chochoti wa president wa dziko lino akufika pano kuchokeratu kwa chisapo 1 kupasalango ndikwimbira wanthu lomwe ndachokera kumeneko kuliuzatu pa chisankho cha pa 16 September 2025. Khani yaketu ndi zitukuko yosiyana zimene zikuchitika mdziko muno kwalimbikitsa anthu kuti ayi iyo zinthu zimene akhachita mdziko muno apitirize zinthu zimenezi. Chonchoti kunokosa kwimbira wanthu kuyambira mawu cha president ayenda malo osiyanasiyana kuyambira kwachiuzira njo amene kwachiuzira apita ku Lero 3 market kena kwa president anaenda pepana ku Sese ground kena kwa Kandikole kwakwetekere yana imasoni muzidwa Lilongwe katikati kuyeza ndi anthu kwakulozera za masomphenya awo kuchokera pa 17 September mapita kutsogolo. Iwo kuti akapitiriza akapasa mpata zambiri apitirize kuchita nditu maziko ayalakale kuti kukakwinako kukwaniritsa anthu ambe kusangalala zosiyana zimene achita mdziko muno. Choncho president akufika pano pa Chiliza ground pamene pa Chilimampunga ground ndiyankhule ndikwimbira wanthu omwe asonkhana kuno amene akuimbira kuno ya George Zulu inayaka pati njeri ya mphongo ine chipani cha MCP kufika pano a president sopano galimoto zimenezo ndipita president kufika pano pa Chilimampunga ground walikwimbira wanthu kuti amve fundo kuchokera kwa president walimbikitsa nkhani yachisankho kuti iye mudalembesa omulembesako mulibe ntchito ngasimuka vota ya. Choncho president akulimbikitsa kuti ayi mwalembesa komanso voti imeneyi mukaponya pa 16 September 2025. Ndipita galimoto za president imene kufika pano pa Chilimampunga ground manena kuti president ayenda malo osiyanasiyana pano sopano ali kuno ku Chilimampunga ground mwasina kuno kuchiliza constituency kuno kuntandire kuno osiyanasiyana chitukuko patilizapotu madzi aja kwalumikizira anthu kwaulere free water connection nyumba zambiri kuno azilumikize kuno kuti anthu amene walitu akhalenso osangalala. Choncho president a dziko lino kufika pano pa Chilimampunga ground kuyankhule kwa anthu omwetu asonkhana pano kuyambira mawu cha president akhanikwa kuyenda malo osiyanasiyana misika osiyanasiyana kulankhula ndi anthu amenewa. Chonchonso panonso pa Chilimampunga ground pali khwimbi la wanthu omwe asonkhana pano khani yake kwauza za masomphenya chipani cha MCP kuti ngati atasankhanso a president Chakwera atasankha aphungu wa chipani cha MCP komanso makhansa zinthu zikhala zikupita patsogolo kuno. Choncho president kufika pano pang'ono galimoto za president kufika pano pa Chilimampunga ground kuchoka pano a president akhala kulunjika ku Zebra area 49 kuchoka pa area 49 pa Zebra a president akapitanso ku Nsungwi komwenso akankhuliso ndi anthu kumeneko madera onsewa ati muli anthu amene akuyimirira chipani cha MCP pambali pa iwo president kuti akuyimirira potito president amene apita limodzi ndi engineer Vilumbi Mumba pa running mate muliso makhansala amene mwa chipani cha MCP. Choncho nkwalimbikitsa anthu amene wakuti ayi avotera na president Chakwera makhansala a chipani cha MCP komanso phungu wa chipani cha MCP Chilimampunga ground kwaonapo George Zulu kuno analikaye phungu kuno afuna nawonso apitirize kuti anthu awavotere. Haya yake ndi imene chisankho cha pa 16 September 2025 a president afika pano pa Chilimampunga ground kuti ayankhule kukwimbira wanthu lomwe tasonkhana pano. Pala anthu ambiri pano amene asonkhana pano ndimakamba kulumikiza madzi kwaulere nkhani ya madzi ndiyofuna kwambiri ndi kuno ndi dera lina amene sokuolera adafuna kwambiri kuno ku Lilongwe kuno kwantsiriza kuno otani kuno limeneli akapresident adi anthu amenekwa apatsani madzi malumikizire kwaulere. Choncho atoposa 23,000 kapena 30,000 adapatsa madzi amenewa free water connection kuchokera ku Lilongwe water board. Haya president unjira mukabo ya mparadenda kuti ayankhule kwimbira wanthu lomwe lasonkhana pano. Kwimbira wanthu pano posopondera
Ulanze kuchokera kwa president Chakwera. President Chakwera afika kale pano paiso tunaza boma baba. Tumena kuimbira shopping nyimbo zao. Msete wa MPC Radio 1 kuma sipoka nema mene wa MPC. President Chakwera mugabali yampala lenga kuti ankule kwa anthu amene asokhala pano. Pano tupekeni manja mwa Deus Gumba omwe ndi mkulu kweza misonkhano chipani cha MCB kuti atsogolere programu sei pano pa Chilimampunga. Dzanja pamwamba kwacha Dr. Chakwera watu ndani tose mwezo mawa tidzatani tidzapanga bwanji boma ndiliti President paulendo metu pitanso kachikena kuja kunyumba ya chifumu anatipatsa mnyamata running mate strike mbambande engineer Vitumbiko Mumba ndikati chula kuti Chakwera mundiyankhe kuti Mumba 10 1 2 Chakwera Bwana President imvani masana wano kulandiridwa maulemu mwachikondi pano pa Chilimampunga ground dera la gogo senior chief Njewa. Ulemu amama afuko la dziko lino mama Monica Chakwera. Ulemu secretary general wa chipani cholamula komanso nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda. Nduna za boma zomwe zili pano motamangira nthawi akuluakulu ku National Executive Committee mulipo siyana koposa regional chairman amene mwayimiridwa masana ano nda regional chairlady mama Wende na Lumo ADC amuno mtauna amachumbuza abambo na amayi maulemu akhale m'malo mwake. Dzanja pamwamba kwacha Bwana President unotafika ku Chilimampunga olomuli mtauni koma ndi dera la gogo senior chief Njewa. Mati mundilole maulemu ndapempha agogo Anjewa akulandireni kuti kuno anthu akhala nawo bwanji kuno kumachenga. Zikomo kwambiri gogo Njewa. Zikomo. Ulemu kwa president yathu atakuta Lazarus Magafe Chakwera. Ulemu kwa mai yathu Monica Chakwera. Ulemu azulu ano ake kudera kuno ulemu wanu. Ulemu nonse ogwira ntchito za boma mafumu landirani ulemu wanu. Ine mawu anga ndili chimwemwe kwambiri chifukwa kuno president nkachiwiri uponda malo ano. President tuthokoza kwambiri msewu mmene takhala pano kuchokera mwa inuyo timakwayamikani kwambiri. President mwachita zinthu zopambana kwambiri. Kodi okomatani kose mwayendako nkhani akayikhale mmodzimodzi moti tizingoyamika kuti tidikire tsikulo izi tidzachitire umboni mawa. President simusankha maudindo ife azimayi mwatikweza timakunyadirani komanso kuno President osadankhawa mavoti anu kuno ntchito zimene mugwira olongakhala ife kumudzi kuno tangu tikude msanga kuche msanga kuti tsikuli kwa naliti kuti President tikavotere. President kuno kwa mafumu tagwirizana tonse voti ni yanu uri kuno. President voti ni yanu kuno osadankhawa ikagone ni mtima ulidu ife limenye nkhondo imeneyi osadandaulayi
musade sonkhawa kazankhalani timakupemphererani na feso timasala sokudya kusalirani kuti mtima umene mupitirize mafumu anatuma pa zimene mwachitira kwakwezera msohala akuthokoza luko basi kwadoko marani tiyeni tenezoona pano nawe amagwira baibulo zimene achita president zinthu zoti zisadazioneko mse umene mwakweza pano timayenda pano popanda nthala yemwe koma muli mwana wanu Zulu zimene achita kudera kuno zodabwitsa nzodabwitsa wabasi zimene achita Zulu ni mwana wati ukamuza chinthu chikuchitika ndipo ndalama zimene mutenga kubweretsa kuno kudera zikugwira ntchito wapanga zinthu zazikulu a president kodi zinkachedwa pati kodi anthu timachedwa pati timachedwa atu anthu ufe jelasi sumunayi chingakhala titatani koma anthu yawa adalembetsa president mavoti ni migolo kuno osada sonkhawa yayi osada nkhawa loko mdakankhalatu nkhondo inderi kamene chifukwa pano tionamo zabwino mwa inuyo tinali anthu osinjika ine nakwezedwa kuchoka mu boma lanu komanso china president maopempha pano madzi kwathu kuno wochepa ngati kwa muzu magetsiso kumeneko kufunikira magetsi ndithu bwana kuli ana kumeneko oti ndithu aphunzira kumeneko standard 8 chali koma kufunikira magetsi kwa muzu mtatichitirako ngati mene kwachitira kwinako komanso china maona kale dzuwa nzowa ndithu wanthu yawo li njala a president muno ni mtakumana muno muli anthu osiyana koma inu simuyang'ana mbali wina aliyese ni mwana wanu mmamweso tichitira ife mafumu timangana wina aliyese moti chikapelewera chinthu timadandaula timanguleka ndikuti amweyi atakadyako nduyu ni imene sili zinthu koma tiudziwa kuti zimenezo mtipangira bwana mutichitiratu zimenezo inu ndinosasankha njala tufuna mutipatseko chimanga kuno ngati kungakhale kotheka anthu yawa kuti afike chonchipa njala apulesidenti sangoti kwakoma mulungu wadzi udalitsa akudalitseni komanso ife timakupemphererani zikoma kwambiri mmanja magogo sinyo chifu di bu zanja pamwamba kwacha bwana president ina zinthu mothamangira nthawi mundilole ndipereke program kwa secretary general agwira ntchito ziwiri zitatu adzakhaso ndi ulemu wakupemphani kuti mwachita address anthu akuno ku Lilongwe site mtandire maina ana sita masiku ana bwana president pepani mtandire aliyese tsanja pamwamba imeneyo ndiye chilima mpunga kwacha Dr. Chakwera Chakwera George Zulu njati ya mpongo bwana president pamodzi ndi first lady mumve kuti mwalandiridwa kuno kuntandire kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party ulemu wana first lady maulemu akhale mchimake osaiwala gogonjewa a president kuno mwafika ndikumene adakuika ndi pa number 1 anthu amene adakuvoterani 2019 adavotera inu 2020 adavotera inu anthu akunowa amafuna chitukuko tere mene mwangomanga nsewu uwu mwapondapa fa 2020 nsewu dali wafumbiwu nsewu mwamanga ndi inuyo kuchoka apa kafika pa spearhead bacha anthu awawa ali m'maso akuona chimsewu chimene mukutani inuyo mukumanga kuchoka pa crossroads mpaka na ku 25 udali msewu omvetsa chisoni
koma inu Chakwera mumanga msewu wapamwamba. Anthu awa akachoka pano akafika paja pa crossroads akuona misewu folo ipita souko kafika mpakana kukanengo. Bwana akalowa mtauni pa parliament aona misewu uku magalimoto atatu ukusu atatu kuchoka pa 25 mpakana kukanengo msewu, kucha ku 23 msewu, kwa senti mpakana kusungwi msewu. Bwana mwatipanikiza, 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 mwatipanikiza. A president timadidi nene ngati kuli anthu otsekuka maso ochangamuka ndendi ntandiretu basi. Wina wangomva kuti mene mumanga misewu muutenganso nsewu kuchotsa kuja fika kwa ntsiriza kuti kwa ntsiriza kuja kubwera sotala ngati uyu iye ukatenga kagredala hadi kumapala hadi kumapala. Inu mufuna nsewu wafumbi kuno. Kodi amene wamanga nsewu atala uwu angakanika umanga nsewu uja. Wachotsa nsewu ku crossroads angakanike kumanga nsewu uja. Tamuze neba kuti mulekeleni Chakwera, mulekeleni Chakwera, mulekeleni Chakwera, mulekeleni Chakwera. Kwacha Bwana pakuti Mulungu sala kuitsa inu mudafuna ntchito iyi 2014 ambuye adati dikirani kaye kumpatsa pita muntalika kanthawi ampatsa pita muntalika kanthawi akuona kuti iyi dziko lawonongeka acha obino akungophedwa kumpatsa pita muntalika kanthawi akadadandaula anthu njala akuti ine ukadyeni ziwala ndi mbewa kumpatsa pita muntalika kanthawi olonse umodzi kulilongosa tani kodi osa kumpatsa kanthawi adangokazira nsewu kuchoka pa senti pa 18 ku 25 kungozira kungotamya zisiki nsewu wose watani kodi wata. Bwana anakuikani pamenepo ndi Mulungu. Mabodza a DPP, mabodza anthu otsutsa sanga kuchotseni pa mpando. Your Excellency mudanena kuti yayi anthu ena kumakhala nkumakoza ziwembu kumadulitsa dala zinthu kuti Amalawi adzimva kuwawa. Lero taona simenti lwa anafika 50,000 mwangolamula Mumba striker engineer running mate Mumba iwe tapita ku Zambia simenti kwa landela wafika 25,000 kwacha. Bwana anthu amabisa shuga akuti anthu awavutike akavutika akwiye asakakuvoteleni inu. Mumba wangolowa ma workshop kudutsa shuga nkutani kodi utuluka. Bwana ine ndiwauza anthu awa komanso amamva apolisi agwira madramu a petulo akuoloka nyanja akupita ku Mozambique. Fuel amene uja amachipa kuno amatula ku Mozambique, amachipa kuno amatula ku Zambia, amachipa kuno amatula ku Tanzania. Tuvomera zinthu zakwera mtengo koma kunali global crisis ngakhale maiko enawo zinthu sizikutani kodi sizuyeni. Chimene timanyadira ife simdatisiye. Taonani anthu awawawa chimene akufuna ndi business. Mwasandutsa nifi, tamverani, mwasandutsa nifi kuti ikhale bank. Chifukwa pakali pano nifi amapindula ndi wochepa, amabwera koma anthu amapita wochepa. Inu yongati pangolini mwangonena kuti nifi ukhale banki anthu adzibwera ochuluka adzitani kodi adzitandizika. Komanso chandisangalatsa bwana misewu muikayi simuika tu yopanda quality ayi mukandiza kutsogolo pokandiza kutsogoloso ndiye munanena kuti Amalawi taonani mtundu mwana akafika saka 18-20 achite business mpamba alibe apite ku university makolo kanika ndiye inu munati ndifuna ntenge ndalama ndi mwana akabadwa tizichita deposit ku bank
zizipanga chiwongola dzanja. Akadzafika zaka 18 atakula ali ndi zosoweka zochuluka, mwana ameneyo adzatenge ndalama zake zija. Lero a DPP atembenuza nkhani akuti Chakwera akuti mwana akabadwa adzigogoda nkukupatsani 500,000. Munanenera kuti zimenezo? Investment policy imene mwayang'ana inu njonena kuti mwana akabadwa makolo pamodzi ndi utsogoleri wanu muziganiza zakutsogolo. Mwana uja akamadzafika zaka 18 asasakhala otani kodi inu pa zaka 18 zikubwerazo simudzakhala president wa dziko lino, koma mukuganiza zakuchani kodi zakutsogolo. Mumakonda Malawi, mumatikonda tonse, mumafuna dziko lizipita pachani kodi patsogolo. Chimenecho chimene anthu akuno akuti akuvoterani pa 16 September pakubwera apa. Bwana, pano pali ayawo, pali atumbuka, pali angoni, pali alomwe, pali achewa, tingoti pali Malawi aliyense. Muulamuliro wanu simunasankheko kuti ine ndikhala patron wa alomwe, ndikhala patron wa achewa, inu mmakhala wina aliyense. Pompa munabwera pompano pa Chilimampunga munakhazikitsa umodzi te kuti mitundu yonse tibwera pachani kodi pamodzi. Enawa amatenga mtundu umodzi, achewa kamakumana osabwera, ayawa kamakumana osabwera, angona kamakumana kumteto kapena kumshangano osataniko osapitako. 2 munaonetsapo inu temu yapitayo mudatenga running mate kuchokera kuja kuchikwawa sidikimia Nsilamu koma okonda dziko la Malawi, mzimu wake uzutsa muchani kodi muntendere. Ulendo wina mudatenga Saulo Chilima wochoka pa Nchewu, mzimu wake uzutsa muchani kodi muntendere. Lero mwakatenga striker number 1 engineer Vidumbiko Mumba kuchokera kuchani kodi kumpoto. Mwapangiranji zimenezo ndi moyo wanu. Chipani cha DPP chidachita kulengeza kuti kumpoto sadzatenga kochani kodi mtsogolero. Mwatine ndi udabwa ndi anthu akumpoto amene amachichirika ndi chipani cha DPP. Ndi udabwa nanu kwambiri. Koma ndanena kale tapempha azibusa kumene kucha kuti akuyikeni m'machani anthu inu m'mapemphero. Chipani chimene chidakhazikitsa quota system kumpoto ndi DPP. Chipani chimene chidapha anthu 21 kumpoto ndi DPP. Chipani chimene sidayambeko msewu uchamayamba wakalonga mpaka na palumbazi ndi DPP. Inu mupanga zazikulu kumpoto. Makonda anthu akumpoto, akumangochi, akuzomba, akunsanje, palipose mapereka chitukuko. Mulungu azikudalitsani. Kuno kuti zinthu zitheke, a president anali ni mwana wolimba. Bwana Koswese nenali yayikulu. Imachoka kuno mpaka na kwaka ndikole, mpaka na kunsika. Koma ife timati nanga titani, koma nchati ya mphongo Koseko amatani kodi amayesetsa. Olo kucha munapita kwa chinsapo MP wakanali ndani kodi yemwe ameke atakhala pansi alijayi George Zulu dera la tanili lakula. Tikudulireko mwana uyu ndi njati ya mphongo Chitsulo Katundu olimbana ndi George Zulu akungotaya chani kodi nthawi. Olimbana ndi George Zulu akungotaya chani kodi nthawi. Mwana uyu ndi Katundu ngati amakwanitsa ku 36 ngati amakwanitsa kwa chinsapo nde pano Mtsiriza ndi Mtandire akakanike. Tala uyu kuti abwere adapempha nali ndani. Madzi aja omangolumikisa kuti abwere adapempha nali ndani. Akayiperero George Zulu enawa kunoko amakuganizirani ndi angati mankonda dzanja mmwamba sali eka tabwera ali ndi gift chigoneka wadi kansala gift komanso Brian Campbell Mtandire hot awa kutengana ndi George Zulu apa Chakwera Mtandire akhala chimodzimodzi, Mtsiriza akhala chimodzimodzi. Segulani maso enawa ndi akatakwe ndi achani enawa akatakwe.
omabwera paukwatipoka pamaliro osatani kodi osabwera. George ndakuchitira kale campaign 1 minute only nthawi yapita. Zanja mwamba zose zanja mwamba kwacha dola Chakwera manja wili dose ghetto Titan president takulanda ni manja wili kuno ku ghetto kuno kuntandire nsiriza kusiwese amaya kunyumba takulandirani asera jeno ati atu asinyo tenjeo ni mafumu onse amayi ndabambo sinankhoza mbili bwana inazanga nkuthokoza basi namba wanu thokoza zakuti mutatimangira nsewu mwatimalizira mwatipatsalo nsewu uchamangoti uchatilephera amatese SG sewu meno chawu ndikuchoka pamati pamboni pachimwala pamboni ukafika pa Piasani nsewu meno bwana mwatipatsa ziko kwambiri. Bwana nsewu meno uli nthumba tamba kukambirana kale ndi anthu kutakoza bwanji nyumba zili pafupi ndimafuna ndipemphe apa tachoka apa bwana ukangotha nsewu menewo tufatika mangeso tala ukalumikizana ndi umenewo tikatera kulondola sekula bwana takatha ndi bwana apo pali chimbalame CCP timafanso tikangomangaso ukatukula pa chilimbe CCP pa Piasani tikatera kuno tatsekula bwana atiye anakamba za magetsi mwatipatsa magetsi yatulumikiza mwaulere koma mapolo akuchepa bwana timafamu tonjezere matransforma ena amenewo kuti anthu konsoku alumikize madzi acha bwana mnatipatsa olumikiza mwaulere kuno anthu analumikiza kuno koma madera ena tikufuna mapaipi akuluakulu kuti madzi onse atani afike kumeneko. Agogo nakamba za njala ndizoona bwana kuno chimanga mnatipatsako mpunga mnatipatsako vuto ndi anthu amene amagawa bwana anthu amenewo amapezeka ena nyumba imodzi matumba 10 20 ulendo uno anthu akwirizana sa amenewo onse saupeza mpando kuno bwana. Pomaliza bwana constituency development fund cha bwana mnatipatsa component yolipirana school fees kunoku bwana temu ya time chaka chatha cha skuluchi talipirana kwana 210 ndima challenge bwana. I'm the biggest number mene ndikulipirana basale yochuluka imeneyo achimwendeso ni mboni kulibeso MP akulipirana ochuluka ngati kunoku. A president mema tonjezera CDF icha tapangakale masamu athu tilipirana kunoku osachepera 600 kuyambira mwezi wa mawa. Ndeni mafanda auza anthu awa kalembera wanaucha wayambika mayeso 8 atuluka tipezeni aname akhoza pita masonde school form 1 form 2 form 3 form 4 school zaboma tipezeni anawo talembe kuti ayambe school mwezi wa mawa. Pomaliza bwana anthu awa kunoku ntchito zanu anenetsa kuti akuvoterani mwatimangira nyumba za polisi apo 47 tini malo pantamaliwiro mwatipatsa malo anthu nake ndi awa kuti timangirapo chipatala chachikulu choyimirira kuno awa pali zambiri zonsezo anthu akuti zivute sitani inu tuvoterani pa 16 September bwana. Mawa amenewo ndikufuna zabwino zonse koma zonse manja mwamba amene votera Chakwera. Ambuya udaliseni. I love you, our president. Thank you. Zikoma kwambiri. Voti akutsekula 6 koloko. Voti akutsekula 6 koloko. Akutseka 4 koloko. Nyani osamulekera munda. Awosalola asopita mutalika kaya madinda anuja kuti alamulire. Pangolini ndiye mweyo. A president tipatseni moni masana wanu. Zikoma kwambiri, Your Excellency. Zikoma. Kwacha
Kwacha. Kwacha. Komaso mtandire mtsiriza constituency nkawawa wana. Asinyo Chief Njewa kumachenga headquarters. Ndima Senior Chief muli pano makamaka amasumba nkunda mwagundizana nawowa. Ndi mafumu onse mulandire ulemu wanu. Zikomo chifukwa chobwera pano. Akuluakulu a kuchipani achimwendo ndi anzawo nduna zonse. Zikomo. Kuno kuli mnyamata akuti George Zulu. Nanga mukayikanso za yeyo. Ndipo twali na nyamata zake awiri. Wina ayimirire kuno, wina ayimirire kuchigoneka. Ngati makansala. Mota amene wakayike. Mwavotera atwadi. Nanga nchirufusa so kuti mvotera ndani president? Mvotera nda agogo namva. Mwamvanso anthu anu akutena kuti alijusi ntamaganizo. Kampeni ya 2020 tidatsetsekera pa malo awa. Koma chifukwa cha voti yanu imene ija ndi imene athandiza kuti lero tikhale ni msewu olimba pano. Ananena za umodzi tidakhazikitsira pomwepa. Chifukwa muno ni mtakomana chichewa cha iya. Chifukwa uyu samvetsa za capital city. Ndiye kuti wasankha kusazindikira. Mu capital city mumapezeka vanthu va dziko lonse la dziko limenero. Mumapezekanso vanthu amayiko wena amene amatumiza akazembe wawo kukakhala ku capital loko. Ndiye tikamachita chitukuko cha capital city wina nkumagenza kuti tikuchita chitukuko chathu ayiwa sakumvetsa sadziwanso mmene ziyenda kukhalira. Koma kwake Chakwera alibe tsankho. Chakwera alibe mangawa ni munthu ayi. N'chifukwa chake ife tikukondwera kuti kuno lero tikhoza kumalankhula molimba mtima kuti zimene mudavotera simudataye voti yanu pachabe. Ndipo ndi nchikhulupiriro kuti voti mwanena kuti mkaponyayi pa 16 September masabata atatu atsalawa simkaponyaso pachabe. Chifukwa chitukuko chimene tayambachi tifuna tichipititse patsogolo koma mwamphamvu ndi mwaliwiro. Tifuna zinthu zolimba ndi zokhalitsa. Gogo kumudzi wa mizu mdziwako. Ndapitako. Ndakhalapo nthawi zina ndabwera na alendo wochoka ku Brazil. Koma mpofunika tikonze. Cholinga nchakuti mudzi usapezeke wopanda madzi aukhondo, wopanda magetsi, kulikonseko. Ndipo kumudzi kuti kamalima kuti zinthu tidyetse tauni. Chifukwa kuno kuti zipezeke zinthu nkuti kumudzi konso zapezeka. Koma chifukwa cha ng'amba njala kumudzi njala mtauni. Ndiye mpofunikadi kuti manambalawo azonjezeka. Koma MP wathu ndi munthu woona mtima. Chifukwa wanena poyera kuti thandizo likafika wena woyipa mtima amaphangira. Chimodzimodzi zijananena
kuti nthawi zina Amalawi sitikukondana kumakweza zinthu daladala ncholinga chakuti wina kukacha angokhali utukwana Chakwera, angokhali utukwana boma, koma zili zinthu zochita kupangana kuti Amalawi akamazunzika mkwiyo wawo ukakwera ndiye kuti boma ili latha. Boma ili silidathe, silithanso, tipitiriza. Tikugwirizana bana? N'chifukwa chake tifuna kuti ngakhale wopereka ngongolewa tiwapatse nyonga zina, chifukwa ikakhala banki tsopano ikhala ndalama za nkhaninkhani, komanso wena azikiza mbankimo ndalama zoti tithandizira aliyense bizinesi ingachepe chotani kapena bizinesi ingakule chotani. Tikhale nzikhwaya zathu zochitulenga tokha, tikhale mtsogolo lokhazikika lakuti achinyamatawa akhoza kukhala mchiyembekezo akamaona kutsogoloku. Tikhale ndi zinthu zakuti tauni ngati ino imene ndi capital city, kulikonseko m'madera wonsewa chitukuko chimene tikuchiona tikafika kuma city center ako tichionenso kulikonseko kumene tikukhala. N'chifukwa chake sitisiya tsopano tizilowanso mtimisewu ting'ono tomweti, chifukwa tifuna tilumikizanitse bwino tonse mayendedwe athu ndi chikhalidwe chathu chikhale chikhalidwe chamakono. Kama mwanimvetsa menepo? Chifukwa chake ine ndifuna ndigwirizane nawo azulu ndi makansala amene muwavoterewa kuti ndigwirana nawo manja, koma mpofunika tonsefe tikhalenso ndi mtima umodzi. Ndalama kayani angongoli ikaperekedwa asiza ndale zakuti basi popeza ndamvotera silingabweze. Takhala tili kupereka ndalama za nkhaninkhani over 300 billion chifukwa choti anthu obweza akuchulukanso. Sizinachitikepo mbiri ya dziko lino, koma nkuyamba n'chifukwa chake ndalamazo tsopano zikubwerekeranso kwa anthu ena. Tilimbikire ulimi wa mtilira, madambo kumudziko kumachengaku, tichite zimenezi kuti anthu chakudya chipezeke mosavuta, zintchito zipezeke ndi maprojekti onsewa mosavuta. Komanso Amalawi tikhale mchiyembekezo chifukwa boma lino olo mulineneleza mtundu wanji, olo tuchakwera mtamnena olo tsiku lilonse 24/7, zimalowa uku zimatulukira uku, zikachuluka pamutupa nimamuuza Ambuye kuti chotsani katundu nisezetse iyeyo chifukwa amaseza katundu yense. Telezijane na mfumu pano agogo kumachita unena poyera tiupemphera tusala kudya umembekeza kuti mawuwa uve uchokera pakamwa pa mbusa, koma nudziwa kuti kumalawi kuno anthu alupemphera ndi kupembedzera na anthu osiyanasiyana. Afuna mtendere, afuna umodzi, safuna nkhondo chifukwa nkhondo simangamudzi ayi, safuna ndale za mtopola. Chifukwa chake ndimanena kuti wena akakupuna ndala akukuyesani daladala. Mukapita kumachenga pakhomo pawo ndiye nkuyamba kumatu kwa ana mfumu, mudziwe kuti nduna zawo zikhoza kuukirani. Koma ife timanena kuti tufuna mtendere, tifuna pakhale umodzi, tifuna pakhale chiyanjano. Wotamidwa asamatamidwe munthu woyambitsa phokoso, azinamidwa munthu wokhazikitsa mtendere ni anthu onse. Tagwirizana bana? Ankufusensoni sujo mari mphini yobwereza ndiye imawala imacha vadi inu uko komatu uko kuli guliso zede. Kodi mkuli pasikisini mkavotera nda? Nanga inu pasikisini mkavotera nda? Nanga uku mkavotera ndani pasikisini? Nanga MP mkavotera nda? Ni mwemwe ineso mmatero. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Chakwera kumaze kulankhula pachili Mpunga ground kuntandire ntsiza
kuno constituency kumwe takuyimira Joki Zulu apa ndikulendiso pano pa zebra kwera 49 muzi nomwewu wa Lilongwe muli ndine mayeso chikhadzula tilandireni ku Blantyre. Chakwera Victory Tour. Simonga ime Chakwera mwachepa iyo. Antuni sikadzako kakangatira ule. Chakwera yungoli mbikira akupitirira bendi Victory Tour kuchengetera mavoti yake omwe mu Central Region. Lero pa 23 August tiyeni tonse tikhamukire kokakumana ndi mashina achitukukowa. Malo ake nawa Chuzira Trading Center, Area 23 Market, Sese Ground, kenako uyo kwa Kandikole, Chinsapo 1, Chilimampunga Ground kuntandire, Zebra, Area 25 Nsungwi, Ngona Ground, ndipo kukwangula zonse lero, ndipaka uma Ground, alipo angamake. Gemu hii nuguzani ni wadia mtolivu. Inu mukuliza nkonono akusaka mavoti Chakwera. So Chakwera vakuti fandira ilipi ya 2 billion vaikwezgenge ize pa 1 trillion kwacha kuti vantu vanandi vapange mabizinesi vapange ulimi valembe vantu ntchito kuti ntchito zisangike. Ni ntchito yayi iyo. Ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Amayi akangwemba choncho umangodziwiratu kuti gemu yapita kwa Chakwera. Tsono Chakwera ayutuyo ali mchikoka ndipo pafupifupi Malawi onse akuti adzavotera Chakwera. Inuyo anzanu onse aja akuti adzavotera Chakwera. Nanga inu? Chakwera ayuyu mashine achitukuko. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. Azimai kwa mamulibo.